Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagaland Express, moi Naomi Kikon. Maova Bosti Medziphema de olop din agete Chate Valley Land Owners Union khan pra Maova Village Council pra nijor mati de developmental activities kuribole bon kuri ase koi kena allege kuria opor aji Maova Village Council pra clarify kurishe ki council tu kun etu bosti de mati kini kina ase, etu khan ke nijor mati de buhibole nohoile bi develop kuribole rukha nohoi. Council chairman aro secretary pra press statement de kuishe, Maova jurisdiction de legal land owners khan to ki kuribole ase, tai khan laga right ase, mati kinia time de agreement kuria nishina. Council pra aro kuishe, tai khan developmental projects aro schemes khan kuribole object kuria nohoi, kintu chamela ola to village council de nakoi kina bosti laga jurisdiction de notun colony banabole kotha ola nimite ase. Council pra kuishe tai khan etu mamla to shanti pra resolve kuri dibole committed ase. MVC pra aro kuishe ki etu chamela to khali kunba individuals kun bosti de mati kinishe etu khan hi ase, etu nimite communal aspect pra nasabole laga kuishe. Eastern Nagaland People's Organization, kuntu Eastern Naga area laga satta tribes ke represent kuri, tai khan pra state sorkar aro Naga manu khan laga support mangishe, tai khan laga demand pura kuribole aro kuishe India sorkar pra tai khan nimite Frontier Naga Territory banai dibole proposal dia to manzur kuri loishe. ENPO kuishe tai khan manzur kuria to Nagaland state ke bhag na kuribole karne aro Naga manu pra unity aro mili kena thakibole laga icha bhabna de rakhi kena manishe. Development aro advancement age loi jabole zimidar loa to bishi dangor ase, kintu opportunity dile tai khan bhal pra kuribole janaishe. Organization pra aro jankari dishe ki tai khan 10 saal opor itihas aro socio economic backwardness nimite alag state mangi kena ahi ase. Aro November 25, 2010 de India sorkar ke memorandum ekta dishe, kuntu laga piche kotha khan kuri na jaishe. Ja saal December de ENPO pra Union Home Minister Amit Shah ke log pai kena meeting khan loa piche center pra Frontier Naga Territory banabole proposal dishe. Kute tai khan legislative, executive, administration aro financial autonomy thakibo. Aro 10 saal piche de tai khan kinika kuri ase review kuribo kuishe. ENPO pra etu proposal manzur kurishe. Eastern Nagaland laga apex body pra aro janaishe, Nagaland sorkar ke bi 2011 de center ke report di kena autonomous council banabole proposal dishe. Hoile bi Eastern manu khan mana kuri dishe. Etu homoi etu mamla opor Friday din de consultative meeting thakibole koi kena rakha tu postpone kuri dishe, unavoidable reasons nimite. Nagaland de Naga political groups bishi hua nimite taxation bi bishi hoi ase. Aru etu opor self style individual khan pra business kuria khan ke diktar dia bi bishi hoise. Aji Dimapur GS Road petrol pump osor de duijon chokra kun NPG pra ase koi kena ekta truck handyman laga phone loi kena pulai jaise. IB ground report support reporter Adona logote. Nagaland te alag alag Naga political groups pra tax manga tu normal nisna ase, kintu dibole manu he tai khan laga demand punchawole napara laga cases bi bishi ase. Itu opor kunba self style individuals pra Naga political groups laga nam loi kena dhumki dia laga bi bishi ase. Ekta instances itu nisna kunba yate self style individual Naga political groups laga nam loi kena truck driver khan ke bi poisa manga aro tai jun ke bi disturb kura laga khobor bi moikhan jani paise. Itu nimite aji kinika exactly kinika hoina apni duijun logote bi ahi kena ki demand kurise itu moikhan ke koi dibi. Aji morning bhitor 9:30 enka te ahishe duijon manu. Ahina moi ke driver ko koise to moi saman lobole jaise koise to tahan jai jaise. Jai na aro bi second turn ahishe. Etu je driver koi koise moi, driver nai koisile phone kuri koise. To moi malik ke phone lagaise. Tahan ba malik ke yearly tax katise na kata nai koise. To tai ba kata nai koise. To enka hoisile tahan kotha kuri thaki na moi ke kagas khan ulabi koise. To moi kagas khan ulai thakisile tahan tu moi la phone tu tahan loina chor kurina polai jaise. To tai khan tai duijon aha time te ki laga groups, ki laga party ase koise? Tahan ba koa tu malik ke NPT koise. NPG groups pra ase, eneka koise mane. Malik ke tahan bhai enka koi. To apni duijon ke tu poisa mangis na nai? Moi ke tu mangya nai, hoile bi tahan driver thaka nai, etu karne tahan malik ke kotha koise. To ena hoina apni la phone loina pulai jaise. malik ke kotha kuri thaka time te tahan phone switch off kuri dina, malik ke hudise phone switch off kuri dina direct jai jai. Acha, to dusra manu bi eneka bitor manu wala naam loina disturb kuri thake alag din te bi? Alag din te ekbar Purana Bazar te bi sathi khan bi ekbar eneka he pinoise. Bitor manu la naam loina poisa manga la? Eneka he pinoise. Acha, apni la driver ase na? To eneka apni khan ki bi eneka alag alag jaga ja time te kunba bitor manu la naam loina apni khan ki bi eneka dungai thake? Log tu pai thake, hoile bi ajikali tu iman tu nadikhe. Apni khan ki tu, apni khan ki tu poisa demand kura tu iman tu nai hola? Nai, etu yearly tax khan tu tai khan, ami khan log pai thake. Hoile bi moi kobole thakia tu tai khan la right te tu mangibi na, dibo tu. Hoile bi iphale jabo, iphale jabo, sob bi disturb, disturb. Ena tu nakorile bhal ase. Right te tu mangibi, dibo. Ami khan napara laga tu malik para dirabo. Hoile bi driver ke, driver nathakia time te handyman ke eneka ki ki kura tu etu tu khushi nai etu tu. To itya yate aji laga instances ekta moikhan jani paise, duijon manu yate ahi kena etu tai duijon tu NPG pra ase koise. Naga political groups he hobo niki, kintu tate particularly etu laga group pra ase koi kena aha nai. Hoile bi NPG pra ase koi kena tai jun ke ahi na etu yearly tax laga bi disna dia nai koi kena hudi kena, handyman laga phone tu loi kena pulai jaise. Nagaland tu itya ekta confusion state nisna te hoise, ekta differentiate kuribole napara hoise. Hoi, Nagaland te eneka itya Naga political groups khan hoile bi more than 15 groups ase, aro aji laga instant hisab te itya kun ke bi etu hosa pra bi bitor manu ase na, na hosa etu chor ase, itya tak to moikhan itya differentiate kuribo napara hoise. Etu opor te kunba self style individuals bitor manu la naam loi kena manu ke dhumki dia laga, manu ke tokai dia laga bi itya bishi hoi ase. Moikhan ekjon ekjon hoile bi hoshiar thaki kena eneka laga instances log napabo nimite hoshiar thakile bishi bhal hobo. Moi yate nai with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Dimapur. Eastern Sumi Hoho khan pra aha kali June 29 te peace rally ekta Seyochung Kiphire te rakhibole ase. Etu peace rally organize kura toh tai khan Zunheboto district logote merge kuribole manzur dikhabole karne ase. Eastern Sumi laga members khan pra Hornbill TV ke koise, tai khan laga demand toh Eastern Sumi area ke proposed autonomous council territory pra exclude kuri dibole, population census aro electoral rolls ke Zunheboto district ke merge kuribole mangibole laga ase. Rally toh Seyochung te 10 baji pra shuru kuribo aro program ekta thakia piche te tai khan Additional Deputy Commissioner logote tai khan laga proposal letter submit kuribole ase. North Eastern Regional Agricultural Marketing Corporation para Wednesday te geographical indication opor Kohima te awareness seminar rakhishe. Naga tree tomato aro Naga cucumber palia khan ke use authorize dibole nimite. Etu GI laga process ekta ase, kude saman bana nohoile bi palia manu khan nijor laga saman te poisa anibole paribo. NERAMAC laga Managing Director Commodore Rajiv Ashok retired pra koishe, GI laga toh India sorkar pra agriculture te sustainability anibole, farmers khan laga rights bachabole aro country laga agriculture exports uthabole nimite ase. Etu pra products laga khas qualities thaka rakhibo aro misa mishi pra chulabole rukhabo. 100 nishina Naga tree tomato aro Naga cucumber palia manu seminar attend kurishe. Good morning, everybody. Good morning, sir. Director Horticulture, Government of Nagaland, GM NABARD, Shri Sachin Sharma, Deputy Registrar of Trademarks and GI, Deputy Director of Agriculture, Government of Nagaland, heads and representatives of cluster-based business organizations, our friends from the media, our farmer friends, most importantly, ladies and gentlemen. As you are aware, geographical indication preserves the right of a region to claim to be the originator of a particular produce or item. Basically, what happens is that once you GI tag an item, it means that it is unique to that geography. So if the same item is being grown in two places and you have GI tagged it in your place, then you can claim the right to be the originator of the item. So that is very important. NERAMAC over the years has supported certification of 13 such items in the Northeast region, all basically the agri-horti produce. Now, this is a significant step in promoting and protecting traditional agricultural practices and the produce. The GI tagging provides a recognition of the unique qualities of the product, like I mentioned. Of these in Nagaland, as the compere had mentioned, Naga cucumber and the Naga tree tomato are the two produce that have been facilitated by NERAMAC for certification. We have only four products from Nagaland that are GI tagged. Two have already been mentioned by NERAMAC because those are the ones which they have done the process of registration. That is your Naga tree tomato and Naga sweet cucumber. But we also have the Naga mircha, the king chili, which has been, the GI registration has been done by Horticulture Department. And we also, so these are the three products from the farm sector that have already been GI registered. But we also have from the handloom and handicraft sector, the Chakhesang shawl, which has been GI registered, and the GI registration user right now is the Chakhesang Women Welfare Society. They are the agency that have taken the trouble to get this registration done. And in fact, I must make a mention that all the gifts that were, you know, the stoles that were given to the gentlemen guests, these are all the Chakhesang Women Welfare Society's gentlemen stoles which have been GI tagged. So as previous speaker has mentioned, we have under horticulture sector in Nagaland three GI tag crops, namely Naga mircha, Naga tree tomato, and Naga sweet cucumber. So today our seminar concern on Naga tree tomato and the Naga sweet cucumber. So yeah, we'll just the next. So yes, Naga tree tomato. In Angami, it is called, what is that? Sai Pegano. No? How is that? Sai Pegano. So that is a local name of the tree tomato. And this is derived from this Angami and other Tenyimia speaking community. So there are lots of advantage of tree tomato from the normal tomato. So these are the advantages. So vitamin, minerals, ascorbic acids, good source. It's very easy to grow actually. It's very hardy plant. No need much of attention. So anybody can grow this. It has got a very good keeping quality, the shelf life. Because normal tomato, it's hardly 1 week. So this can be actually stored under room temperature for more than 15 or even up to 1 month. So that is the advantage of this tomato. And this tomato is actually available almost throughout the year. So except, I think in Kohima, it is July and August. Less quantity is available in July, August, but otherwise, all the rest of the 10 months, it is available. So when there is a normal tomato not available, this can be marketed and sold. So that is the advantage of this. We have been promoting so many products, so many years, produces and products. So we would request NERAMAC to also collaborate with our department, Agri and Horti, who is implementing the Mission Organic Value Chain for processing and marketing. Yes, we have seen in the medias, you are working with the Manipur MOVCT team and then Tripura. Yet we also request to join. We will also like to join you in the marketing. So we also request you, even if you can organize more of these buyers and sellers meet. Because all of our farmers are ready, some of their products are ready. We have already set up 22 small processing unit. We have given collection centers. They have more than 15, what we call it, transportation vehicles, and so far we have already formed 38 FPCs, and then we have covered 23,000 hectares with 13,000 organic certified and 10,000 under conversion. So with this, farmers are ready with the market, so we also like to collaborate with the NERAMAC regarding, especially with marketing. Now coming back to our farmers, yes, when you talk about GI tag, GI tag mane age te bi koise, kot para ase origin, etu ekta, aru uniqueness, etu ke ami khan GI tag, nijor laga jaga laga etu koi. But koa nisna, when some of our buyers ask from outside, "You have GI tag of tree tomato, can you supply 20 MT, 10 MT?" Eneka koa time te ami khan bishi dukh pai. So now what I like to request our friends, farmers friends, and then the entrepreneurs, is department or the government officials will not be doing a business. So it is the farmers and entrepreneurs, especially now many FPOs and FPCs have been formed. Bishi form hoise, hoile bi now we are still yet to pick up in the market. To GI tag, matlab, I'll tell you one story. Mahabaswari strawberry koi kena ekta ase Maharashtra te. Etu GI tag laga, etu ami khan poila kotha kura time te etu la kisa ulaise. That strawberry is unique to that area. So he has a park, he has a place where he grows, aru tate entertainment bi olop di kena ase. Etu strawberry laga kheti te. To manu aha to etu eneka ahe, bishi ahe. Etu unique strawberry alag ase koa para etu khabole. Tai khabole etu manu khan etu taste kuri mona para manu bishi ahe. Eneka nisna. Likewise, we have sweet cucumber and then tree tomato, even Naga mircha. Etu bi GI tag hoise. Hoile bi itya tak bi ami khan eku pick up hua nai. Buyers khan bahar para manga time te ami khan olop olop e dibo para ase. But now I request the farmers, bishi lagabo lagibo. Lagaile marketing to ahi jabo. Yeah, good morning. What we have gathered here today in Kohima is primarily to user authorize growers of tree tomato and Naga cucumber. Now, the GI process has got multiple steps. The first step, of course, is to identify the product which is intended for GI certification. And once the process of GI certification has been undertaken, which is a time-consuming process, it takes almost about a year and a half to GI certify a product, because you need to go into the history, verify the correctness, authenticity of the product, uniqueness of the product, and only then does the GI registry certify the product. So once that has been undertaken, the next step that is required to be taken is to user authorize the producers so that they can monetize the certification. Now, that is the action that we are undertaking here today at Kohima. Now, what NERAMAC has done is that over the period of years, there are 13 products that are GI authorized, the agri-horti products of the Northeast, which we have facilitated. But the user authorization had not been done. So we wanted to set that right, and we have started this process about 2 months ago. And we started in Guwahati, where we did 800 user authorizations for all the 13 products of the Northeast India. Thereafter, we started state-wise plans, in which we have done Tripura, in which we authorized 300 more Tripura Queen pineapple producers. And now we have come into Kohima today. We are looking at 250 farmers who are getting user authorized, and they will be able to use the GI tagging certification. And this process also is a little time consuming, in which the applications which have been ceremonially released today would go to the GI registry at Chennai, and thereafter be listed on their site for 4 months in case any person has any objections to it, and thereafter they get their notification that they have been GI authorized. And thereafter they can use this symbol to get better monetary benefits of the produce once they start selling it in the market. Thank you. Why only two products from Nagaland? Because as the departments have already said that three are already GI tag. Yes. You have taken, NERAMAC has taken only two. Yes. So how are you going to go about Okay. Further? Okay. See, it's like this. Like I mentioned, we have facilitated certain produce to be GI certified, and some other departments have also taken action to GI certify products. So, out of the three products of Nagaland, which is king chili, tree tomato, and the Naga cucumber, the last two have been done by us. The king chili part hasn't been done by us, and the certification facilitation for the tree tomato and the Naga cucumber has been done by us, and that's what we are user authorizing today. So further products will be done from your side? Any other If the Department of Horticulture and Agriculture approaches, then certainly we will assist them in certifying more products. In fact, after we did that event at Tripura, a whole lot of list of items that came out because the Agri Minister took the initiative and he wanted more products to be certified. So we have almost got a list of 14 plus products of both agri and horti from Tripura, which will be facilitating certifications. So we are hopeful that in Nagaland too, after this awareness campaign and after this interest that has been generated towards GI reaches a logical conclusion, we expect that the departments would approach us for facilitating more GI products in this area. What are some of the benefits? The main benefit, I would say, is firstly, it preserves the authenticity of a product because it cannot be copied. Now, for example, if you want to sell Naga cucumber, tomorrow somebody from Assam cannot sell the cucumber calling it Naga cucumber. So if the person who's buying it, the consumer, is aware of the qualities of Naga cucumber and wishes to get the Naga cucumber for consumption, then he knows that if it's GI certified and it has a user authorization certificate on it, a sticker on the cucumber that reaches him, he's aware that it is a genuine product. That is where the authenticity lies in it. And that's where the monetizing happens. So it can sell for a higher price because both the consumer and the farmer realize the value of the product. So though I'm not saying that it will start selling at a higher price from tomorrow, but once this awareness picks up and both the consumer and the producer are aware of the authenticity and the importance of that thing being genuine, then automatically it can be monetized in a better fashion. Supposedly a product of Nagaland is being produced somewhere else in the country and they want the GI tag, whether that is possible? It cannot be GI tagged as Naga cucumber. Say, for example, Naga cucumber is grown in Assam. The same seedling might go there, but he cannot sell it as Naga cucumber because it is, when the certification happens, it is certified to a geography. Along with the certificate, the geography of the area is also part of the certificate. The districts are marked in that. So whatever districts have been marked for Naga cucumber, only producers, only the crop that is grown there can get this GI certification. The others cannot get it. So if I grow tomorrow, if I take a seedling from here and grow it in, say, Assam or Rajasthan or any other place, I cannot sell it as a authentic GI certified product. I cannot do that. Only the Naga cucumber that is grown in this particular soil, because each soil, each environment has its own uniqueness. So the taste of the cucumber would be different. The same Naga cucumber would be different if it is grown in those districts of Nagaland and if it is grown elsewhere in the country. Because the soil, the water, the air, the way it is grown, the techniques of growing it, all that would be different. So automatically that cannot replicate what is being grown in Nagaland. So they have to seek a different name brand. They'll have to seek a different name. It can be grown like basmati, you can grow it in different places. Mangoes can be grown in different places. So they get certified to that locality, to that particular geography. That is why it's called a geographical indication, because it specifies a geography. Apart from horti and agri products, do you also issue to handloom and handicrafts? We don't deal with it because our mandate extends to agri and is limited to agri and horti products alone. So we don't go into handloom and handicraft activities. Mokokchung district laga Longtho aro Wokha district laga Akuhaika ke connect kuria bridge hodai sal nishina etu sal bi Kongong nodi laga pani loi jaise. Etu bridge te tate thaka public khan para hi contribution di kena banai thaka thake. Kintu aji Hornbill TV ke gaon bura aro public khan koise, tai khan enika bridge banai thaki bole bishi diktar hoi ase. Aro area ke represent kuria legislators khan ke etu lifeline thaka toh banai dibi koi kena janaise. Ekta ground report sabo Deep Saikia logote. Nagaland te summer ahise kole manu laga mon te ekta dangor threat ahatu hoise rasta. Aru besibhag jaga te Hornbill TV summer season te Nagaland laga common public khan keneka daily aha ja kora manu khan ekta dangor dukh pai aru sal sal pora suffer kuri ase. Etu laga kahani notun pora kobole kam nai. Aji apuni khan bhabibo pare moi kunuba ekta dangor eneka nodi aru kunuba ekta dangor area kote olop abandoned ase, eneka jaga te khara ase. Hoile bi aji moi khara thaka tu teneka jaga te khara nai. Chirangkong aru Northern Sumi area connected one and only lifeline, near about 1000 people daily yate public aha ja kora laga ekta rasta. Camera person ke moi kobo right phale, etia moi laga thik right phale dekhabole kobo kuntu culvert ase. Culvert already itu Khongkong nodi te mokhan khara ase, moi etia thaka jaga tu. Aru itu pani pora loi ja pisote itu connected thaka culvert tu bhangi ja pisote manu khan laga lifeline te eneka threat ahi ase. Bike tak bi par hobole napara laga ekta condition te etia public khan yate suffer kori ase. Aru jana hisab te 1000 public daily aha ja kora ekta jaga. Moi camera person ke surrounding visuals khan dekhai thakibole kobo. Kuntu nodi te etia moi khara ase, itu tu Khongkong nodi koi Ao dialect pora. Aru itu nodi pora upor te thaka culvert kuntu ekta moi jani pa hisab te itu tu government funding nohoi aru government pora yate 4 ana poisa bi di kene bosti laga lifeline karne bona nohoi. Itu public khan nijor nijor contribution, bosti area yate Mokokchung aru Okha district duita laga combined district ase, ekta side phale Mokokchung, ekta side phale Okha, eneka laga area te ase. Aru itu Chirangkong Valley aru Northern Sumi area connected one and only lifeline ase. Culvert tu sabi, itu bi jana hisab te bosti manu pora nijor pasina laga poisa di kene bona. Kuntu kam Government of Nagaland laga concern authority khan laga thakisile. But Nagaland te itu picture aji laga notun nohoi. Besibhag jaga te bosti manu eneka banai kene nijor lifeline karne, nijor public karne chinta kora ekta status ponchise. Kele mane government la concern authority khan ke koile tai khan tu eku response tu napai. Jitu karne aji etia JCB apuni khan dikhi ase, para tak yate threat bi threat ase, sob jaga pora mokhan reporting koribole manu ke ground report dekhabole try kore, hoile bi besibhag jaga te mokhan tak bi besibhag problem tu face kore. To moi kunuba kokai khan ke request koribo. To eneka etia ekta dolong moi dekhabole kobo camera person ke, kuntu dolong. Itu tu dolong ase na kiba ase, apuni khan nijor viewers khan sabi. Aru itu ase culvert. Etia horu gari jabole napare, even moi pora bi theng pora uthibole para tu digdar pai ase. To tate gari laga ki playable condition hobo, apuni khan nijor bhabibi. Right side phale JCB lagi ase, aru jana hisab te itu JCB bosti manu laga nijor contribution pora, itu first time aji poisa phela nohoi, sal sal pora poisa phelai ase. Concern authority khan ke khobor di ase, koi ase, but concern authority khan tu etia tak eku response nidia pora etia aji bosti laga chairman mokhan logote connected hobo, gambura connected hobo. Aru jana hisab te itu area te near about 1000 public daily aha ja kora rasta. Etia ration pani bi sabi, utu gari, ration laga ekta gari, chota hati koi, itu te ani kene ase. Itu jabole yate rasta nai, aru itu manu khan pura buki buki kene itu bosti loi jabo. Aru itu ase Nagaland laga ground reality, aru Nagaland laga development kobo koise kole other state logote compare koribole tu rastai nai, thaka khan bi eneka ase. Moi logote gambura ase, aru public khan ase, executive khan ase, serially hudibole sabo. To sir, aji Chirangkong Valley aru Northern Sumi area connected, 1000 uporte public daily aha ja kore, one and only lifeline. Apuni khan jana hisab te Government of Nagaland la kam tu koi koi kene napari kene nijor contribution pora aji kori ase. Kineka suffer kori ase apuni? Ami tu Akahe Kahet GB, Northern Sumi. Hoile bi ami khan tu 22 villages ase. Hoile bi adha tu Mokokchung, adha tu hoile Wokha. Eneka hoi kena ami khan tu yate Lotha bosti bi duita tinta ami khan itu life road na, itu connective road tu itu pra ami khan Dimapur hoile bi, Mariani hoile bi, Mokokchung hoile bi itu pra ami khan aha jua kore. To ami khan aji iman problem paise, ek sapta nishina pani pra ahi kena eneka ami khan itu dolong bana tu, itu bi ami khan government logote kura nohoi. Private pra. Funding eko nai. Hoi. Ini contribution kuri kena kura la ase. To iman dangor nodi tu hoile ami khan private pra napara hoi jaise. This time tu hoile ami khan tu bishi dukh pai jaise. Itu nimiti etia duita district te ase ami khan. Wokha te ahile bi, Mokokchung te ahile bi ami khan approach kura toh olop accept kuri dibo lage. Ami khan la dukh tu sai dibo lage. Aji bi iman dukh kuri kena ami khan enika kam lagi ase. Etu nimite etu la kotha olop koi di ase. Thank you. Aru moikhan logote student union kunuba ase, tai khan laga bi opinion loi sabo to sir, aji laga condition not for the first time. Bisi sal age pora etu hoi ase. Aru aji tu ekta eneka status pahunchise, nijer contribution pora bi hodai success tu nohoi. To ki karne eneka status pahunchise apni la point of view pora, aru upcoming days te apni bi higher authority aru concerned authority khan ke ki appeal kuribole mon ase? First of all, thank you so much, Hornbill TV, etu coverage ahi dia nimite. Aro etia apni la question apni ki hudise, tate ekta duita kotha kobole mon jai ase. Etu ami khan, etu enika disaster, enika natural calamities, enika face kura tu, this is not the first time we are facing this kind of situation. Hoile bi, on several occasions in the past few years, few decades, we have been suffering a lot. Aro etu tu, this time, this year, it's one of the major disaster that we have faced over a decade. Aro ami khan public ke bi appeal kuri ase, aro ami khan administration, both the concerned districts, that is particularly Wokha and Mokokchung, etu takhan administration, concerned authority, takhan ra etu look after kuri dile tu bishi khushi hobo koi kena takhan ke request kuri. To moikhan bi ki kuribole paribo, etu moikhan bi etu process kuri sabo ekbar in routine te para takhan ke request kuri kena poila etu bridge tu RCC bridge nohoile tu etu tu ketia bi nohobo. Aji ami khan la head GB Gamra Nitoshe, Akaheka head GB aro ami khan la sab Inakhe tai khan tai jon para etu initiate loi kena ami khan tinjon initiate loi kena etu ahishe aro etu lifeline ase, etu more than 15,000 population la lifeline ase. Aro etu tu ekta tribe ekla nohoi hoile bi it's Rangkong aro etu Northern Sumi plus tate Wokha district te bi ekta duita tinta bosti tak tu cover kuri kena ase, etu rasta cholai ase. Etu para etu tate etu moikhan ekla nohoi kena etu alag officers khan, etu thaka manu khan kunba mati kinibo, plantation kuribo, takhan bi etu rasta tu ply kuri ase. To takhan ke bi appeal kuri ase ki they should also contribute in their own capacity, whatever they could help. Aro enika time te, especially in this kind of emergency situation, takhan nahile to ami khan bi etu public para to poisa kote para anibo, iman etu to 1000, 2000 la poisa para banabole para la kotha nohoi. It involves lakhs of rupees na. Etu karne etu takhan ke mati malik khan ke bi request kuri ase, and then district administration khan ke bi, concerned department khan ke bi, sob ke etu request kura tu etu RCC bridge tu ji hoile bi banai dibo lage, aro appropriate authority, concerned citizen khan para ahile tu etu morom para etu RCC bridge la etu ami khan etu bhabna kuri kena uthabole ase, etu karne accept kuri dibo lage koine etu bi ekta kobole pari ase. Kile koile tu etu bridge nathakile tu ami khan tu khotom ase. Ami khan livelihood, connectivity sob yate etu rasta para main ase, alag rasta nai de. Aro etu rasta nathakise koile tu ami khan tu khabole bi diktar hoi jabo. Commuters nimite aro students khan summer vacation chuti ahi kena ase, kunba tu etu khan wapas jabole la aro kunba tu aro ahibole ase, etu enika na to and fro bi eman diktar pai ase. Etu karne etu sob te effect hoi ase, untold stories, unseen stories bishi ase, hoile bi etu khan tu etia sob kobole naparibo, hoile bi etia ami khan face kuri thaka tu ki ase koile tu etu bridge tu banabo lage. Aro koa nishina etia aji initiate loi kena etu bridge tu temporary etu mati hali kena JCB hire kuri kena etu fill up kuri kena ami khan etu mati aji ki paribo etu try kuribo, etu mati fill up kuri di kena takhan pliable road ekta maintain kuribo parise koile tu etu para cholai thaki kena ami khan tu etu RCC bridge nimite he ami khan etu olop process kuri sabo. Etu karne concerned authority ke reiterate kuri ase, moi takhan ke request kura tu both the district administration, concerned department ke request kura tu etu ami khan la appeal tu on topmost priority etu accept kuri dibi, etu grant kuri dibi, ena consider kuri dibi koi kena na ami khan la grievances etu ki ase, etu ami khan etu request kuribole pari ase. Thank you so much. Aru moi logote etia kunuba sir alag ase, moi sir ke bi request kuribo, aji yate kuntu jaga te moikhan pahunchi kena ase, moikhan dikhi ase sir suffer kora tu apni khan keneka hoise, kiman din pora eneka apni khan suffer kuri ase, aru Aji tak nijor contribution pora apuni khan korise koi kene jani paise. Hole bi etia eneka ekta status pahunchise, etu horu mura kam nohoi, bishi poisa lagi ase. To concern authority aru yate thaka largest public khan ke Government of Nagaland ke ki appeal koribo? Etu logote moi khan kobole thaka tu hole etu ami khan pathetic condition of ami khan road connection etu sai kena aro dukh pa time te aro bi etu in addition to this aro etu dolong tu enika biya hoi jaise. Etu logote kinika hoise ami khan the lifeline towards the thousands of inhabitants of Northern Sumi. To etu ki hoise kole etu bridge tu hole ami khan most of the village, Sumi villages are falls under Wokha district. But whereas the place where they affected the location falls under Mokokchung district. Etu karne ami khan ekta appeal kuribole thaka tu hole morom pra district administration pra both duita etu district pra ami khan laga grievances etu sai di kena kile mane previously this many years, since decades of decades ami khan farmers pra bosti manu pra enika hand to mouth thaka khan pra farmers pra ami khan manage kuri kena aha laga etu fund laga ase. Government laga fund ete eku ita bi hand to nai. Etu karne ami khan appeal kuribole mon thaka tu hole morom kuri kena ami khan approach kuri kena aha time te government pra ami khan la grievances tu sai dile bhal hobo bole. Kile mane etu ami khan khali essential commodities laga effect nohoi. Dukh sukh bemar semar time te ami khan etu ambulance khan bi ahibole napare. Enika kuri kena ami khan stretcher cholai kena local stretcher bamboo pra banai kena ami khan etia tu enika cholai ase. Etu karne morom pra government logote appeal kuribole thakile ami khan etu abandon nishina hoi jaise ami khan etia government pra nasa laga jaga nishina hoi jaise. Karon ami khan appeal kuri thaka tu hoile morom pra ami khan laga dukh tu sai di kena etu enika summer time te etu incessant rain te jun tu damage hoise etu ekdum mess hoi jaise, major damage hoi jaise, kuntu ami khan kuribole napara laga kam hoi jaise. Etu karne ami khan ketia etu government logote approach kuribo morom kuri kena etu ami khan laga application tu accept kuri di kena ami khan laga dukh tu sai dile bhal hobo bole etu appeal kuri ase aru koi di ase. Thank you so much. Aru etia koa nisina sob yate laga public khan pora first kotha tu ase, moi request koribo both district laga concern authority, kile mane Northern Sumi area laga besibhag village, Sumi village tu Wokha district te gire, tai khan koa nisina aru Cherangkung Valley laga kuntu Mokokchung district ase, Mokokchung district te besibhag Ao tribes laga manu thake. Yate Northern Sumi aru Ao manu khan usor usor pra besi sal age pra thaki ase, mil milap te thaki ase. But aji condition tu eneka ekta create hoise, jitu condition aji own contribution pra bonabole para laga nai. Besi age sal age pra hand to mouth kuri thaka manu khane etu eneka temporary bonai kene hobi keneka culvert khan apuni khan dia ase, yate government la funding nai koi kene jani paise. Aru etia tu ekta extreme level te etu destroy hoi ase, apuni khan bi dekha nisina. Etu culvert tu pani dangor ahise koile jabole tu etu bishi time nalagibo. Aru eneka ekta condition te jodi ekta utu side pora patient aru ambulance khan ahibole hoi, lifeline ase etu rasta, 1000 upor te public daily aha ja kore. Manu la ghor te bi ration pani pohoncha tu etu tu secondary kotha, hoile bi hospital aru dusra kam khan karne etu ekta rasta ase, jitu upor te bi bosti ase aru ephale niche te bi bosti ase, both bosti logote aru mainland jaga logote connect hobole naparibo. Aru etu etia eneka condition pohoncha tu summer season te every time hoi ase koise. Aru Mokokchung district aru Wokha district laga concern authority, concern yate legislative assembly te thaka manu khan, moikhan bi Hornbill TV laga ground pra ekta request koribo, age te keneka korise, keneka parise, etu tak tu korise, hoile bi etia laga condition te Government of Nagaland la concern authority laga modot etu manu khan ke dorkar ase. Aru in future etu apuni khan sai dise koile bi largest community karne ekta bhal ahibo. Aru apuni khan dekha nisina one and only lifeline ase, Morani jabole bi, Lungthu te ahibole bi, aru koa nisina besibhag manu laga farmhouse khan aru dusra eneka kheti khan yate ase, takhan bi etu use kore. To concern authority khan ke etu olop modot kuri dile bhal hobo kene request kuri ase. Aru camera te apuni etia dikhi thaka nisina eneka etia ration tu gari pora pohonchabole napare, manu la ghor ghor te eneka ration tu buki di ase. Eneka jodi ekta condition thake, yate anything possible nohobo, gari bi hobi, dusra bi hobi, jabo naparibo. Eneka only manu walking kori kene jabo lagibo. To etu ekta challenging kotha ase. To concern authority khan Hornbill TV la etu news sai ase koile, as soon as possible public ke modot koribo nimite olop help kori dile bhal hobo koi kene ekta sob manu hope kori kene aji Hornbill TV la through pora etu concern authority khan ke appeal kori ase. Aru piche te etu laga ki status hobo, keneka etu public khan overcome kori kena ekta bhal din hobo, aru concern authority khan bi keneka etu laga opor te step lobo etu janibole sai thakibi Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Lungthu aru Akaika Bosti, Northern Sumi area connected jaga pora ground report kori ase. Etia karne imani hobo, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.